Abaibori naboigo na abalimu abande b'esukuru koeneki buna ime y'ekaunti ya Nyamira na ase ebunge riria ya West Mugirango aborokigwa mbari goserigwa korwa ase esukuru. Mogaka nigo atebire eserekari y'ekaunti ya Nyamira nigo yabwatoka chibasari naboigo kobwatoka chibesa gochia ase aborokigwa baria babete bagokora ebuya naboigo chisukuru aa okonyara kwenyorera chibasari buna enchera eyemo y'okonyara gosira amang'ana ng'ita chisemi ime y'ekaunti ya Nyamira. Chingaki echio Mogaka nigo atebire aborokigwa ba form one naboigo aborokigwa baria ba form two nigo omogavana bw'ekaunti ya Nyamira abwenerete kwabwatokera chibasari Erio banyare goikerania amasomo abo na koboria baria bataranyora chibasari ba form one na form two baanekigwe goika bare ase afisi yaye, erio banyare kobwatia onye omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo tarabwatoka chibasari echio gochia ase aborokigwa ba form one naboigo aborokigwa baria ba form two. Kwarigania abana baito mbamisia amasomo ase esukuru. Onye nefees etakeire omwana ogosoma ase constituency yane, Aye omoibori, aye omochief assistant na nabatureti bane, mwanchera mwa mwalimu ase eri mwana oito o West Mugirango korwa esukuru gocha ka ng'a igoro ye fees. Egekore chibesa Kenya nchiro chisaine chigwakanera abana korwa emechie etari kwenyara. Narayi ngocha. Narayie ngocha nabana isiko bare, mbatebie bono buna omowakili, Aye omoibori ogwanchera omwana oo ache ka, richiko ri'abana ngogosiba rire, richiko ri'abana Kenya ngogosiba rire, egekogera esukuru iga ere supposed koba compulsory. Igo nababoririe aba. Tureti, assistant chief na chief bande. Chibesa ntwamigerereti chigasoka chi'ebasari. Naende togaaka esabu togateba ng'a gavana chibesa echi chikona gocha Nyamira aye chinywete MCA bakona bakona kong'usanana ntomaeti eki chikare gokora karabeka chibesa egete chigoakanera abana eschool fees. Buna omowakili omanyete. County government tetakeiri goakana bese gochia esecondary, nigo bancheire goakana nursery yoka. Lakini rende ntware kobasoera chibesa chigokora egasi yaito. So form one and two naende twamwatera omo omotabete oye omogavana ae ebursary abana bakogenda form one and form two. Igo onye omwana oo taranyora, ndigie, rigia omweshimiwa Duke, tomanye ng'a nki omwana oyio atanyorereti chibesa echio, lakini mwana tabera aka. Tiga tokwane ekero omwalimu omwana are esukuru, onye omwalimu ogoseria omwana omwana korwa esukuru ng'a ne chibesa, ng'akere esimi korwa oo, nere iga agoseria korwa esukuru eyio, egekogera kagoseria omwana abe chiwiki ibere ka. Omwana abeere chiwiki ibere ka, ekero akoirana esukuru ne chibesa chionsi. Koirana bare bagosomia amasomo aria asometwe ekero.